Damang dainang na inolonga di baga sa Tuhan ta Yesus Kristus tapat sada rohat ta martangya kita. Dami ni dibata na sumurung siyan sa luhut na roha, ima mangaramoti ate-ate roha do pikramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Hurian ni Tuhan hatani dibata na sartuhita dia pala partikianon diene mai san buku 2 Samuel bidu pitu mamuka mai sen ayat 25 masuk 1 ayat 20 sia hatani Tuhan. Atong ali dibata Jehuba say pahok mahata nang pinarbaga-bagami taringot tu naposom dohot taringot tu pinopar na sahak rodi sadang liling na jalab bahem mahobar tu baga-bagami asa tibul guarmu rodi saling liling na asa dohonon ni halak songonon Jehovah jebaut do debata ni Israel jalahot ia pinopar ni naposom si Daud di jolomi aiho ali Jehovah jebaut debata ni Israel nunga di papatarho tu pinggol ni naposomon hataon au pajonjoko di hosa da bagas alani ubahin naung marhasonang roha ni naposom manangyak kontuho tangyangon opi ali Tuhan Jehovah hosa diri do debata jala hasitonga doaka hatam jalanunga di perbaga-baga ho tu naposom hatana dingganon atong pukka manuaing mamasu-masu pinopar ni naposom asaho dia do pamuna sidaro di saleng leleng na ay ho sa diri ali Jehovah marbaga-bagahon jala marhite siyan pasu-pasum dapotan pasu-pasu pinopar ni naposom ro di saleleng liling na ido yang usahan na. Damang dainang nahinolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus molo taparwaho di bagasa nakaparngota si sonarion gudang dohita mamereng seseorang na jago ibarat na memimpin bahkan molo taparwahon sompak do pamilyar hian taringot kepemimpinan ni si Ahok nadong imadi DKI. Banyak orang takjub, banyak orang menganggap itu luar biasa. Walaupun memang gudang do petong naso mengakui kepemimpinan di bana. Somal do pro dan kontra di bagasan parngulun di Gadup Jolma. Nah, di hatani Tuhan nasahat tuhita dia pala partikyanon sada tangiang na pinasah ni si Raja David tu debata maka mulatehon basa-basa ni debata na totong di jalo ibana. Kenapa Raja Daud menyampaikan doa ucapan syukur atas segala kebaikan Tuhan? Karena sesungguhnya dia merasa tidak layak majalo aka basa-basa ni debata. Lobi siyan na pinikira di ibana, lobi siyan panagamanna, jala lobi siya nakatangyang na di pasahat debata tu si Raja David. Raja David sesungguhnya merasa itu tidak layak. Kenapa? Karena dia merasa bahwa hidupnya deudu siya debata. Dang sikop godang akan nahurang dinggan pangalaho na pe dan sitong ganup hari. Tetapi Allah tetap melakukan yang terbaik nadumenggan di bagasan parnglo di bana.
Maka Daud takjub untuk semuanya itu. Di hangjong joko niba nama dengan bahasa ni debatai. Di hita salut na damang dainang molo tapayut-ihut chen hatan ni Tuhan na satu hita dia pala partikyanon. Di bagasan ayat 25 di turpu jami taon. Di do atong ali di bata Jahuba say pahuk mahata naong pinar baga-bagami taringot tu na posom do taringot tu pinopar na sahak rodi saleng liling na. Jalabahim mahobar tu baga-bagami. Maka Daud dipanggil doi bana. Asa dipahuk di bata mahobar tu na pinasa ni di bata. Karena apa? Karena dia sadar bahwa segala sesuatu yang Allah berikan na dipasa di bata tu ibana. Dan ala ni burjuna. Ale ala balgani holong ni debata maka holong ibana. Holong ni debata ido na pasahatun akan adu minggat tu bagasan parnglona. Maka dia menerima semuanya itu. Dia tidak lagi menolak. Dia tidak lagi membangkang. Tetapi dia minta dipanggil doi bana. Dipahuk debata mahu Bartolomoni rohani debata. Tetak do di bagasan tangi yang napinasa di bana. Biarkan rencana Tuhan yang tetap terjadi di dalam kehidupannya. Mana luar biasa hiat. Di bagasan ayat 26 diturpuk jami tahun. Lasik do ibana mas disi. Asa tibul guar muro di saleng lilingna. Asa dohonon ni halak songonon. Jahuba jebau do debatan Israel. Jalahot ia pinopar nina posom si Daud di jolomi. Daud percaya. Ketika segala sesuatu Tuhan nyatakan dalam kehidupannya. Maka orang juga akan mengakui. Bukan keberadaan Daud. Tapi keberadaan Allah yang memerintah kehidupannya. Nah damang denang. Nenolong di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Di ujah nasa tuita dia pala partikyanon. Di do pengakuan atas janji keselamatan melalui Mesias. Ahaman na yang dohonon na tu hita. Buhado tutu hita di bagasan parngulot ta si senaryon. Maka tidak kon basa-basa manang haluaon na pinasah ni debata tu bagasan parngulot. Gudang do senarya manginang. Akajol mana porsea. Dan budia tidak kon basa-basa di debata. Alemolo di dok pajojor hamuna majo akahol somuna. Pajojor hamuna majo aka arsa ni rohamuna. Pajojor hamuna maju aka sugo ni rohamuna torhatup di pajojor. Bahkan molo di doko pajojor honi 24 jam nang sae. Ale molo pajojor mana maka tidak ko basa-basa ni debata. Hurang do hita. Ahado neneng dono ni debata tu hita. Na perjolo sehali ikut hati dakot do. Bahwa hidup kita, keberadaan kita, dan berkat yang Tuhan nyatakan kepada kita. Semuanya itu karena kebaikan Tuhan kepada kita. Bukan karena kehebatan kita. Bukan karena kebaikan kita. Dan ala ni burjutta. Ale basa-basa ni debata na paluao kita marhite-hite Kristus. Saluhut na ipatari daun holong ni debata. Na makokop bagas tu bagas sangoluta. Ditiki marhai pasok kita. Ditiki sikop akan narekot di bagasan parnglota. Itu bukan karena kebaikan kita. Tapi semata-mata karena kasih Allah yang begitu luar biasa. Allah na holong ni debata na sumuru na satu bagasan parnglota. Na tajalo. Gaduk marsada-sada. Ikut tahati dakuma basa-basa ni debata. Bilangi hamuna maju amanginang. Balgani holong ni debata di bagasan parnglota. Sasitong na dang buita bilangi. Masai luar biasa kian. Masai ragam. Takjub kita. Melihat bagaimana kepemimpinan. Manang basa-basa ni debata. Nasa tu bagasan parnglota. Saluhut na jol mana porsia. Ikut di hati dakome harus takjub melihat segala kebaikan Tuhan yang begitu luar biasa.
Napaduha damang dayna nalonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Sian hata ni Tuhanon nang takas di paingot tuhita ganuk marsada-sada. Asa sudinang jolma na porsia. Maka jogjok ko Jesus si palua di bagasan parngolon na. Ahado haluahon na di pasa Jesus tuhita ganuk marsada-sada. Dakko lang haluaw siya dosa. Alay haluahon siyan panggonggomi ni Portibion. Ikut hati dakot doy. Arti na damang dainang kuasa dunia ini yang harusnya mencekam kita, menggenggam kita, tapi telah dipatahkan dan ditaklukkan oleh Yesus Kristus. Ima haluahon na luar biasa. Dang sibolisipe manggonggomi hita, dang huaso ni Portibio be manggonggomi hita. Ale Kristus nama na manggonggomi saluh na parngolota, dakolang parngolota. Sahat waka pinoparta. Maka karena kita sudah dilepaskan dari cengkraman iblis itu sendiri, berarti dak akka haju di pardagi ngobena taulau di bagasang uluta. Alai lomo ni rohan ni debata inama na manggonggomi ganuk ngulu ni akajol mana porseya. Napatuluhan jalan aparpudi sahali. Sian hata ni Tuhanon nang dipasah tuhita ganuk marsada-sada. Songo si Raja David. Dia porseya na do sakat ni debata do nasak di bagasan parngolon. Tak kita peko songo ni do. Sakat ni debata na sahat tuhita marhite ite Yesus Kristus. Maka biarkan diri kita diatur dan diarahkan oleh Tuhan. Maka ketika kita mengakukan akan keselamatan itu, kita percaya bahwa rencana Tuhan di dalam kehidupan kita harus nyata. Sakat ni debata ikon tarida, ikot takas tahilala, ikot takas taulahon. Alenia manginang tayo di bagasan parngolota. Dang gogota, dang bisuta, dang hamalota, dang pangkata, dang jabatata. Nawa ikon sahut di bagasan ngoluta. Alay gogodo ima sakap ni debata. Jadi molo nunga tatu si sakap di debata di bagasan parngolota. Tidak lagi kita bersungut-sungut. Tetapi kita akan melihat karya-karya Allah yang begitu luar biasa. Kita percaya bahwa apa yang kita terima, bahwa apa yang kita miliki, bahwa apa yang terjadi di dalam kehidupan kita, semuanya itu adalah atas kehendak Tuhan. Amin martangnya kita. Mau lihat mahu pasat tami tuho ali debata disude dengan nibasam doa sini roham nang satu bagasang ulunami satu bagasa tikyon. Muliate Tuhan. Ajari kami totong makangulun hatami di bagasan ulun nami ganuk marsada-sada. Di bagasan Kristus Yesus martangyak kami tuho. Amin. Horas madihita damang dainang Tuhan Yesus mamasu-masu hita.